TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Hamren rongsopi along ta 74 KAAC Foundation Day ingsamjin pen pachunpon. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi along 74 KAAC Foundation Day katalondun along aluhi kachophapon akehai Chinthong Constituency Abhijit Kro, lapen Socheng Constituency MAC Hetsing Rongphar, lapen Karbi Recho Longsing Ronghang, lapen ex MAC Chandra Sing Ronghang, lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen laso amei along nangchetongdun kaprek kaprek department pen tame nangchetongdun lapen laso amei chengche aphrang Karbi Recho Longsing Ronghang ahin pen tame thengpi aklim tame ke-epon tame padopon. Lapen laso thengpi ke-eponji aphan Hamren Forest Ranger Longkam Teron pen chepaduponsi thengpi arong ta nangpalipdunlo. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Songja atum sitame alangtum ason kapsari gun pen itum kabinai itum Karbi akhei along sitame itum hemprek itum Karbi itum agak di pen kehang. Lasi lasi songmong nangkok si itum. Anapor sitame itum hangbomlo itum, chinghon sitame itum dak Tuliram Ronghang, a-CEM sitame kaki mata pude. Karbi akhei sitame itum dak asonpik itum ning si dunai. Party bang itum ring post sitame hemprek itum party ning si dunai itum kaita lang pude. Songthaksi, pon kevangji an lang sitame hemprek pu thanglo itum kepon en, laso office alangtum nanghangpo pusi alangtum. Lasi recho mas tame nangdunji ko sone alang nangpo. Lasi song sitame itum chesongdun nangpo lapen hadak tos sitame itum dak Karbi Anglong a-leader ke itum sitame dun nangpo. Labang itum ni ulang lo. Sonasi itum dak pini along sitame itum Karbi akhei along sitame dak pini district along ningkan tharu pen lo lo itum. Non ningkan lo throk lo. Sal ala jak ding sitame itum dak pini ningkan tharu ke pen phli hoi ke non ningkan ingkoi throk lo. Sitame la ajak ding itum kachingthu. Pulang na. Open tadi panjang sitame thanlo. Salon alang thanlo riding ni itum. Mora siang. Alang ningkan Sopi along laso katalon pon kopipi ajai mek beng ponlo. Pini dak 74 angdeng nanglelo, Karbi Autonomous Council arta abang 74 nangpleng. Nangkepleng arni nelitum Diphu tame talon pon mate dak Hamren Secretariat Branch along tame nelitum talon pon. Lapen dak kedap kedap porphai nerkep pen nelitum detpi lama ingthur ladet pen ilitum aphusar atum aphan an jok kilo kachikimo asai dengpon Semson Sing Ingti akehai, Khorsing Terang akehai, Langkung Abe Teron akehai atum aphan lapen penang atum aphan nelitum chikimo pon pin lapen laso aphi abangke nelitum dak auditorium hall along mei meeting nangdolo je Karbi Anglong Autonomous Council arta 74 nangkepleng an ahut kopipi si keklem pon, kopipi si pini an kachingthur, laso amei abang ako dak nelitum nangtalon pon. O sir, la Narendra Modi kachirapon sorkar ahut Karbi Anglong hemprek kelongji avarsai do ma? Hemprek alam abangke nelitum BJP a-party pen ta penang bor-ilo, hangbom lapen longji pusi nelitum abangke ining thepon. Non la Borjan along solar project laso aphuthak kachesong ta do lapen non kipi kesom vekji alam ta do, laso aphuthak pi puji. Borjan along a-problem sa abangke, la abangke solar project abangke kepiponsi akeme pu si neli, neli constituency ke kali, bonsitame neli as a Chinthong constituency a-MAC abangke Borjan along solar project kepipon abangke akeme. Athe ilitum a pilo Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong riso ejang atum dopik lo, unemployed youth do lo, unemployed youth a-problem kapasolve aphan ke penang a-industry kevansi akeme lo lapen. Lapen non ason solar project kevan ta, lahai abangke dak ilitum voreng avarsai pen cholo kaprek kaprek tame longdun-ik. Lasi neli abangke solar project kepipon abangke akeme san. Jongsi Borjan along, Borjan arat atum pipon ingtungte pulote Chinthong along abangke neli pen abangke welcome lo. Sir, pini kachetong ma amu apai abang komhek ason lasi ko-an nangsot lo lasi? La abangke kachetong abang komhek bonsitame East ta do, West ta do. Ladak abangke si Secretariat Grounds. Amat pini abangke kadokave ta vang, bonsitame pini abangke dak Hamren arat ansi chetong chot ason. Lasi moneng kevangji abangke Hamren along chot kalilo. La West Karbi Anglong along a-constituency tin do-an pen tame dak nangchetongdun petji aphansi neli pen puthot kachiningri. Kedamtang apor sitame la sakuri keklem abang pu atum ke holiday pu pen kachetong ante ke-ong lapuson thak sitame nangli pen pipi. Penang ke mane council along keklem atum an abangke holiday pu tin hok, holiday pu pidet titi ma latum dam-ik sita. Moneng pen abangke la council along keklem a-department atum do-an abang mate halapu Hamren nangkeklemdun mate dak a-department do-an atum abangke moneng pen abang dak nangpachetong-ikji aphansi neli pen abangke chiningri ponlo lapen moneng pen abangke chetong tame chetong-ikji. Sir, la is ethi alam, ana KAAC branch secretariat ajakong avedet pu laso alam penang kachethan do, lapen saiphu atum sitame saihem chevangve ta penang do, laso aphuthak pi puji. Dak abangke ajakong ave pusi pu penang sitame nelitum paju paju pen klembomlo, non ke works a-department do-an tame West Karbi Anglong aphan ke daksi nang-shift lo, lapen ahem tame non klembomlo, lapen paju paju pen penang a-department tame dak lapu West Karbi Anglong aphan dak nangkevanpi aphansi bor-ilo, ilitum a-CM sir ilo kachepaduk pen penang a-department nang dak kevanji aphansi bor-iponpo lapen non tame nanglitum langdam tame je kam abang mane sai abang klembomlo dak pu la works a-department abang dak kedo thipji aphan lapen kaprek kaprek tame kevanji aphansi dak bor-ipo. Jat ahem, hem le kimo jat ason non arni seng bong ketang oni lasi paju paju pen jat om tame nangliatpo. Choro. Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.